Ngicela ngicela uphinda ndimfonele lo mntana man bra. Intoni? Nandi kunini sana man kawule man kanibonekile yakufoni bra ndifona apha kuyo. Hey, akayeke phinde ndizama apha koyi. Hey, Intoni yakho? hayi. Subscriber you have dialed is not available at present. Please try. Uyabona ndicela umntana nango futhi phinde ethetha umlungu, akuthetha umlungu apha bra. Hayi bo, hayi bo Fonintana. I-voice note le. Since uba abelungu bangenaphi uyabona no voice note bra mama unabo no voice note lo mntana like liwule bra. Hayi Tana Uthula. I-voice note lokuVictoria luthetha apha. Efeni udibanaphi yena nabelungu nokuthula kenje uba udibanaphi nabelungu ndiyayivo efonini yakhe ngifonela yena bra udibanaphi Hayi mntanam, hayi ndikuncamile usisibhukuphungu kakuhle gqithi. hayi unokuthula Yile nto kaloku uVictoria kwenzeka laa nto kaloku ke engafumaneki yena efowunini. but why xa ndimfowunela ndihlangisa kuthetha umlungu efowunini yakhe ndihlangisa udibanaphi nabelungu nokuthula. Dani ndawucacisa okoka phaa kuwe. Ndithi yi-voice note le. Xa ungakhange ukwazi umfumana mhlawumbi ifowuni yakhe icimile. Uye kuthethe lo mlungu mnganam. Senze baba udibanaphi no voice note yena umntu wam unokuthula udibanaphi yena no voice note. Hayi njengizaya Asikho isikolo sabantu abadala. Akwesikolo sabantu abadala ubuyele esikolweni. Yabona into badoni kwakho. Yi-voice note le mnganam.